Hola chicos, buenos días, buenas tardes, buenas noches a todos. Bienvenido a mi nuevo canal Aprender Tailandés con Laon. Para los que quieren aprender tailandés, y hoy os quiero enseñar otra vez la pronunciación de los consonantes tailandeses porque veo que algunos no entienden bien cómo se pronuncia porque la mayoría, algunos consonantes tienen sonidos muy parecidos. Así que voy a intentar explicar otra vez, a ver si os puedo ayudar para entender mejor la pronunciación de los consonantes, ¿vale? Y aquí lo pongoการออกเสียงพยัญชนะไทยการออกเสียง ¿qué significa?การออกเสียง es la pronunciación. Payanchana es consonantes. Thai es tailandeses. Y como os he enseñado en otro vídeo, bueno, os voy a dejar un enlace abajo a los que todavía no han visto cómo se escribe y cómo se pronuncia en otro vídeo para que podáis ir a ver o a repasar en otro vídeo. En otro vídeo, como he enseñado, los consonantes tailandeses tenemos 44 consonantes. Es mucho, pero como sabéis que algunos consonantes tienen el mismo sonido repetidos, es muy difícil de distinguir para los extranjeros. 44 consonantes y se puede clasificar en 21 sonidos. Vamos a ver cuál es. En primer sonido hay solo un consonante, que es consonante kokai. Aquí, en primer, kokai. Y el sonido es k. Es igualito que la K en español. Por ejemplo, el kai, en palabra kai, ¿no? Que significa pollo. O K, que significa ciervo. Cuervo, ¿no? Sí, cuervo, que es un pájaro así de color negro. Yo creo que se llama cuervo en español, sí. K. El sonido kokai es sonido k. El segundo sonido es el sonido k. Ese sonido se clasifican en 5 consonantes. Pero chicos, estos 5 consonantes se dividen en 2 grupos. Como os digo, el sonido k. Pero, ¿cómo os explico? Pero no son exactamente, bueno, como digo, estos 2 primeros consonantes es consonante kokai, kuat. El sonido es ko. Los dos consonantes tienen el mismo sonido, kokai y kuat. El sonido es ko, k. Y ese grupo, los 3 últimos consonantes, ko, kun, ko, kwai,
Ko, rakang. Tiene sonido k. A ver, voy a repetir. Ko. En primer grupo, los dos consonantes del primer grupo, el sonido es ko. Los tres últimos consonantes tienen sonido ko. Voy a repetir otra vez. Ko. Es como el sonido está un poco más bajo, ko, y el otro es más estable, ko. No sé si os explico. Vale, voy a dar un ejemplo. Por ejemplo, ejemplo de sonido en primer grupo, ¿no? De ko, kai y ko, kwat. Y sonido de segundo ejemplo. En primero se lee kun. En segundo se lee kun. A ver, voy a repetir uno detrás de otro. Kun. ¿Ves? Aunque se clasifican en el mismo grupo de sonido, pero hay una pequeña diferencia. Y esto, yo creo que para nosotros es difícil de distinguir al principio, pero poco a poco, con más palabras, con más ejemplos, yo creo que vais a entender mejor. De ese momento yo creo que es esto que yo puedo explicar, porque no sé cómo puedo explicar más así. Bueno, vamos a seguir con el tercer grupo. Es fácil porque hay solo una letra. El sonido de ngo, el consonante ngo, solo. Y el sonido es ng. Por ejemplo, la palabra ngu, que es un serpiente, significa serpiente, o ngam, que significa bonito, bonita. Ngu, ngam. Este es sonido ng en tercer grupo. En cuarto grupo es sonido de consonante jo, chan. Y sonido es ch. Por ejemplo, es chan, que es un plato, ¿verdad? Plato es, que significa plato. Y otro, chap, significa coger. Chan, chap. El sonido es ch. Y el consonante es jo, chan. El quinto grupo, el sonido es ch. Es igual que el grupo 2, que aunque sonidos se forman en el mismo grupo, pero hay diferencias, son diferentes sonidos. Vamos a dividir así. El primer consonante es cho, chin. El sonido es ch.
no es ch. ¿Sabes? Es ch. Es igual que Jorge, que es ch. Igual es ch. Ch, ch. Entonces, por ejemplo, en el Chojing, chan, chan, ching, chan, ching. Ejemplo de Chochang, chang, chai, chư, chan. Son diferentes. Cho, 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 cho. En primer grupo de Chojing, el sonido es cho. Y las últimas, los últimos consonantes, las dos últimos consonantes es pronunciación es cho, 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 cho. En sexto grupo, el sonido es s, s, s. Es consonante s, s como sí, sí, saber, sonar, es sonido s. Pero igual que los dos anteriores grupos, que se divide en pequeños sonidos. En primer consonante es so, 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 que es sonido igual que S, el S. Pero los tres últimos consonantes, el sonido es so, so. En primero es so. En el grupo de detrás de tres consonantes es so, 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 so. Es muy parecidos. Bueno, vamos a ver con estos dos ejemplos. Mira. So, so. So, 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 so. Es que se pronuncia, se pronuncia diferente, pero muy, muy parecidos. So, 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 so. No sé si me explico. Bueno, vamos a seguir. Siguiente. El siguiente grupo, este es Y. Es fácil, es como Y de español. Así que no tenemos problema con este. Octavo es D. Es sonido D. Y noveno, noveno, ¿no? El sonido T. Así, esto también es fácil. En 10, décimo, el sonido T. A ver. Pero también aquí hay pequeña diferencia también. Tho than, en primer consonante es tho than, tho thung, tho nang mun tho, tho pu thao, tho thung, tho tahan, tho thung, tho than, tho thung. Aquí se divide en grupo.
En primer grupo, el sonido es to. To. El segundo es to. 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 T, pero el sonido es T igual. Así que vamos 11. El sonido N. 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 Igual que N. Igualito. A ver, yo voy a marcar cuál se parece a las letras de español. Ese G, ¿ya? Sí. Ch, Ng, Ch, S. Ese sí, pero es este. Es solo soso. Soso que es, parece ese. Yo también, sí. D. Sí, este también. T. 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 No sé si hay, yo creo que no hay. Ah, sí, tema. Este. T. Este como español. N como español también. B. También en español. P. P. Pena, ¿no? Pena. Piña. Sí, en P también. P. En P. Aquí no hay. Y también se divide en dos grupos. Po, po, po. Sí. Po, po, po. Ok. Ese sonido también en P. En P, este, se divide en dos grupos. En primer es po, poพึ่ง. Po. El segundo grupo es po, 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 po. Siguiente. El siguiente es sonido F. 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 Pero se divide en dos grupos igual. El primer sonido es, el primero es fo fa. Sonido es fo. El segundo es fo fan. El sonido es fo. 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 16. M. Es igual que español. 17. R. R. Ro, rua. Ro, rua. Ro, rua. Es un R. Y 18. El sonido L. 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 Es como L. L en español. 19. V. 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 Es wo, van. Wo, van. V. V. Wo, wo, v. V. Wo, van. V. Es sonido W, pero en español no tenemos esto. En 20
En 20 es H, H, H. Es como H, H, H. Y en 21, en último, es sonido no sé si se pronuncia así. Es O. O. En último, ¿no? En último 21. Que no puedo escribir por este. Es O-A. O. O. Bueno chicos, no sé si el video que he hecho os puede ayudar a entender mejor cómo se pronuncian los consonantes, que algunos ya, como habéis visto, que tienen sonido muy parecido y es para los extranjeros que os entiendo que es difícil de entender. Yo espero que en los próximos vídeos que os voy a enseñar con más ejemplos, con más palabras, os podrán ayudar a entender y distinguir mejor. Espero esto. Bueno, muchas gracias por ver mi vídeo hasta final y nos vemos en los próximos vídeos. Gracias, hasta luego.